Moin tosamen. Hartlich willkamen. Freit mi, dat ji wedder dorbi sünd bi den nächsten Deel hier von den Burensimulator 17. Ja, den nächsten Opdrag. Mörgens üm 10 Uhr, mutt ji mal vörstellen, al den tweten Opdrag. Sünst heff ik bi een Opdrag immer en ganzen Dag biseten. Un zwar heff ik mi dorto hier den Ploog köfft. Ik wull mi egentlich ganz wat anners kopen. Aver dat heff ik mi anners överleggt. Wiel mit dissen olen Schietploog, hier kumm ik nich torecht, un heff ik seggt, weetst wat? Du gehst in den suren Appel, bittst jetzt un köffst di den Kollegen dor. Zwar 80.000 weniger, 3 Missionen sünd dat. Aver weer dissen New Holland? Also, kann man nich mal en annern kriegen? Schien immer för denselven Buur to arbeiden hier. Wat hebbt wi vör? Ik mutt sülvst mal kieken. Wi gaht na Slag 92 hen to plögen. 92 plögen, dor gifft 22.000 för. 92, de mutt ik jetzt aver ok eerst mal finnen, ey. Aver ik glööv, weer dat nich? Nee, dat weer 93, schaad. Ik dach, dat weer de, wo ik ganz toeerst, weet ji noch, wo wi de Tuffels haalt hebbt, dor bün ik ok so lang bi ween. 92, ik mutt 92 finnen, is dat hier unnen? Dor unnen an de Hauptstraat, gegenöver von den Ponyhoff. Aha. Oh, dat is ok weer so'n Ding, ne? Na ja, heff ik wat to doon. Sall ja nich langwielig worrn. Oh nee, ik mag dissen Knicklenker nich, ne? Aver de Vördeel is, de hett genoog PS. Man bruukt ja bold för dissen olen Ploog 300 PS. Un disse Knicklenker, woveel hett de? 450? Glööv woll, ne? Ja, ik hoop, dat ik den finn. Ik maak mi op'n Weg dorhen. Un wi seht uns denn bi de Arbeit. Ja, leve Lüüd, ik bün weer bi'n Hoff. Dat is nich lange goot gahn. Ik bün op Slag 22 ween, aver he hett mi stramm vertellt, ik hebb kien Togang to den Slag, wat egentlich nich kann. Wiel hier, ik hebb 92 akzepteert un alles. Wull he nich. Jetzt gah ik mal dorvon ut, dat he den Ploog nich anerkannt hett. Aver dat glööv ik nich. Dat letzte Mal hett he den deten Ploog ok anerkannt. Ik hebb dat ene Feld, weet ji noch? Dat hebb ik doch mit den Lüttjen maakt dor. Oh, nu kummt he wieder rum. Un dat hett en Naam. Ik versöök dat nu mal mit den ollen Groten. Un wenn dat denn nich geiht, denn weet ik ok nich. Denn lehn ik de Mission of. Denn is dat scheef gahn. Aver ik mag nich mit dissen Groten arbeiden. Un mit den Lüttjen dat noch mal weer maken, dat is en beten lang. Aver ik versöök hum hier jetzt mal. Un ja, mal kieken, wat passeert. Ik hool jo denn aver op jeden Fall de to. Ditmal will ik jo dat wiesen. Bi letzte Mal heff ik dat gor nich optekent. Aver ik bün ja neegierig, wat passeert. So. So, wi köönt jetzt noch mal verglieken, dat ik nich verkehrt kiek. 92, 92. Seh ik ünnen op de Koort. Ik klapp dat Elend jetzt mal ut. Ik sett de mal even rünner, nee, op 10. Oh, dit is en Ploog, ne? Ik mag den ja nich. Ik weet nich, of jo dat net so geiht. So, ik laat de jetzt daal. Ja, de nimmt he. He hett den annern Ploog nich anerkannt. Na ja, op jeden Fall, he deit. Ach, dor sünd ji ja weer. So, wi sünd mit dör. Twee Bahnen noch. Oder dree. Dree noch. Denn hebbt wi dör, denn is Middag. Word ok Tiet. So. Also mittlerwiel heff ik goot mit den Ploog. Eerst much ik den ja nich, aver wenn man nich versöcht, kann dat ok nich klappen, ne? Also in'n Moment geiht dat woll. He hett ok ja 'ne gröttere Arbeitsbreedte as mien 8 Meter Dings, ne? Ik weet gor nich, woveel disse hett. 10? 8 Meter? Nee. Nee, weet ik ehrlich geseggt nich. Oh. Ja, denn mal sehn, wat as nächstes kummt. Ah. Dankeschön. So, jetzt dreih ik mal nich, jetzt kann ik ok nett so goot eenmal rümfohren un denn nochmal von de Siet ansetten, wa? Jo, fertig. Gott sei Dank. Ik heff de Inblennung gor nich sehn. Egentlich mutt de doch al lange dor west ween, dat ik miene Arbeit erledigt heff. Aver is ja egal. Denn heff ik ganz fertig. Ik mutt seggen, ik heff dat ganz sauber henkregen. Mutt mi glatt mal sülvst loven, wat ik sonst egentlich nich do, ne, aver. Wat? Nochmal? Nee, ok doch. Een so lüttet Quadrat. Denn maak wi dat mal 'n beten anners, wa? So. Ja. Ach, dat is de Rundumlücht. Kiek es, wat steiht dor Oranges op den Acker? De laat ik mal so stahn. So. 3000 för de 18.000 gifft. Afsluten. Ja. Un nu, als nächstes, düngen, 17.046, ernten. 17.945. 17.700. 17.900. 17, 17, 17. Ernten is dran. Nee, nee. Aver mit miene Lieblings-, momentan mit mien leevsten Trecker. 45. Ja, dat doot wi. Ok, nee, nich akzepteren. Geräte utlehnen. Dat was bold weer in de Büx gahn. Wo is denn 45? 45, 41, 45. Oh, tegen 115. Wo kumm ik dor denn hen? De Hauptstraat hooch un denn of un villicht is dor so'n Feldpadd. Mutt ik mal kieken, aver dat is ja nich, so veel is et ja nich. Egal. Wi seht us, wenn wi bi'n Acker sünd. Bit foort. Ja, ik bün noch mal weg. Ik bün jüst op'n Weg na de nächste Opdrag un dor heff ik den Slag hier sehn. Dat is, wo nennt sik dat? Sorghum? Sorghum? Kann dat ok ween, dat dat Hirse is? En anner Utdruck för Hirse? Lett ja bold so, ne? Heff ik noch nie sehn in LS. Eerste Mal. Kumm woll, hett ja Kolven as Hirse, ne? Well weet, wat dat is. Dor mutt ik mal na googeln, wat dat woll för en Wark is. Un außerdem heff ik mi verfohren. Hier geiht för mi nich wieder. Oder geiht hier dör? Nee, ok nich. Nee. Aver weer mal interessant sehn to hebben. Dat sehn to hebben. Oh. Hoffentlich kiel ik mi hier nu nich fast. De geiht. Ja, nu sünd wi op Feld 45. Dat is nu dit Mal nich so groot. Aver egal, bringt Geld. Un wi sünd weer tummels. Ik gaht weer na de Möhl hen. Übrigens, ik heff in'n letzten Deel ja seggt, ik wull Courseplay rünnersmieten. Heff ik ok. Ik heff dat aver weer drupnahmen. Ik maak dat jetzt anners. Wenn ik so wie jetzt mit Drescher arbeid, denn laat ik den mit Follow Me dor achteran fohren, füll den denn von Hand op un denn schick ik den mit Courseplay op'n Weg to'n Affohren. Ik hoop ja, dat dat funktioneert. Aver dor mutt ik mal utproberen. Ik do jo tüschenin mal even vertellen, wenn wat scheef geiht, segg ik jo Bescheed. Aver ik glööv nich. Mal sehn, wat kummt. Mit dat lüttje Ding bün ik ja 'ne Wiel beschäftigt hier. So. Wi sünd dör. Letzte Bahn, denn hebbt wi al vandaag al den darden Opdrag fertig. Un wi hebbt, is 15 Uhr, wi köönt noch een maken, bevör dat düüster warrt. Dat löppt ja vandaag. Bün echt tofreden. Oh, hier achtern sünd doch noch poor Bahnen mehr. Na goot, wi seht uns denn naher bi de Ofreknung. Oder wenn wi noch en beten wat mit Musik maken. Nee, wüllt wi nich. Ik glööv, dat hebbt wi vandaag ok al mal in irgendeen Opdrag. Sü, sü. 86 %. Kaam ik nich noch bit na den Hänger hen? Is knapp, wa? Oh nee, dat kunn doch woll gahn. Jüst so. 90. Ja, sühst, geiht noch. So, wi köönt vördem oftanken. Nich to dicht ran, sonst schuuv ik weer allens weg. Seht blots, dat de Hänger vull warrt. Wi sünd jetzt bi 84 %, hett de Müller seggt, hebbt wi nu. So, dat weer dat. Wi hebbt de letzte Tour. Ik heff jetzt faststellt, ji markt dat hier, oder seht ji dat? Mien Trecker, de swemmt ganz fein, wenn de ganz vull is. Hett ja wunnert, dat Courseplay dat so henkregen hett. So, noch mal even ofladen. Un denn is Fieravend eerstmal. Nee, ik meen jetzt nich hier op de Koort, aver in richtigen Leven. Ik hebb vandaag dree Opdräge maakt, glööv ik. Dree, ja, dat vull. Dree, ja, dree. Un nu is 't so goot ween vandaag. Hebb ik weer reichlich wat to snieden un tosamen to kleven un so wieder un so wieder. So. 304 hebbt wi hatt. Mal kieken, wat wi kriegt. De letzte Hänger, de warrt komplett, kriegt wi dor Geld för. 80 % weren dat, glööv ik, in. 10.000. Na, dat is ja al wat. So, ik maak dat weer wie gehabt. Ik spring hier of, roop en Taxi un fohr na Huus. Mission. 17.000 gifft noch. Mietkosten binnen blots 886. Jo. So, ofsluten. Tada, torügge. Ja, denn heff ik aver 330.000. Dat geiht ja weer vandaag. 50.000 verdeent. In twee Sitzungen, dree Sitzungen, weet ik gor nich. Na ja, is egal. Ik glööv, de Film is ok to Enne. Ik hebb reichlich Material. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes, oder ha, wat is dor denn weer utfreet, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS19 op de MacMap speel. Ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.